ถือซีดีก็หยิบเอานะวันนี้เข้ามาเท่าไหร่วันนี้ทาง Facebook เข้ามา421 YouTube 131วิทยุออนไลน์45รับฟังข้างบนนี้40คนรวมทั้งหมดเป็น637ครับ Okay. Total listener 630 people. 400 over is watching on Facebook Live, YouTube over 100, and we also have radio you can listen to on the website, and people who are up here, some 40 or so. All in all, about 630 people are listening to our Dhamma talk right now, all over the world. We have 40 different countries, people from different countries, and in Thailand about 60 provinces that are following or listening to this Dhamma talk. Not every day, but not everybody at the same time, but they take turn whenever they are available, ready, they have time. You want to ask anything? If you want, I'll give you the microphone. You have to talk through the microphone. Talk close to the microphone. Okay. Good evening. Closer. Jen. Is that okay? Yeah, okay. All right. May I ask about sunyata? What? Sunyata. Sunyata. Emptiness. Yes. Emptiness is like space. Yeah. Okay. Emptiness means nothing, right? In order for this place to be empty, what do? We have to get rid of everything, right? People have to go out. All the things that we put here has to be taken out. Then it becomes empty. Nibbana is emptiness of the mind. Because the mind is cluttered with so many things. Our thoughts, our desires, our emotions, these are things that clutter the mind and make the mind unhappy, makes the mind sad. The Buddha said we have to get rid of all of this thing that occupy our mind, the space of our mind. We want to clear everything out of the mind. Clear all our desire, our cravings, our greed, hate, and delusion, our love and fear, everything that we have in our mind, we have to clear them out, get rid of them. And the way to do it is to meditate. When you meditate, you concentrate your mind on one object, such as your breath. If you can keep on concentrating, your mind will gradually stop creating all these things. Everything in the mind is created by the mind itself, by its volition and its memory. You think, you remember, then you start to create all sort of feelings and emotion about these things that you think about. But when you stop thinking, stop remembering, then everything will disappear. Then the mind becomes empty. See? When you enter into jhana, that's when the mind becomes empty of these things. But the thing that is part of the mind, that will always remain, will not disappear. What is remain will be just peace and happiness. This is what emptiness is about, the emptiness of the mind. So what we need to do is to do meditation. And when
When we meditate, we stop the creator of all these things that clutter the mind, which is our volition or our thoughts. We can stop them by using mindfulness, concentrating our mind on one object. If we sit, the Buddha recommends using the breath as your object of your concentration to stop your mind from thinking, from creating all things in other things that clutter the mind. If you can do this, then the mind, when the mind stops generating, then the mind becomes empty. Once it becomes empty, we call it enters into jhana. It becomes calm, peaceful, and has no emotion, no love, no hate, no fear, no delusion. So this is the first step of creating emptiness in your mind, sunyata. But this is a temporary situation, because once you come out of your meditation, your mind starts to generate all kinds of thoughts again. When you see something, when you hear something, you start to generate your desire, your cravings, your like and your dislike, so forth. So the next step to do, if you want to get rid of this thing, you have to use wisdom, insight that the Buddha had discovered that can teach the mind to stop generating or reacting to what it comes into contact with. If it can see that everything that it comes into contact with is impermanent, that will cause you suffering, cause you sadness, and that you cannot control them, you cannot manage them to always give you happiness, because everything comes and goes, everything rises and ceases. It's impermanent. See? So if you can see everything that the mind comes into contact with is anicca, dukkha, anatta, impermanent, causing you sadness or suffering, and you cannot control them, then it's better not to get involved with them. Just know them, but don't have any attachment, any desire toward them. So this is wisdom that the Buddha had discovered in order to empty the mind. Then the mind will be empty of thought and emotion relating to what the mind comes into contact with. Then the mind will be empty like it is in samadhi, in jhana, but doesn't have to go into jhana. And this is the way to empty the mind permanently. Once you have this wisdom, then you can always teach the mind not to generate any kind of emotion, any kind of love, hate, fear, or delusion. Then the mind will be empty of these things. Yeah. Okay, is this good enough? You have 2 steps. The first step is to meditate, to see what it's like when you clear the mind of all the clutter. You'll find that you're much happier without anything. So once you know this knowledge, then the next thing when you come out and you come into contact with things, then you can teach your mind that it's better not to have them or not to be involved with them, because they cause you more suffering than happiness. It's better to be empty. To be empty is happier than to have something. This is wisdom. See? Then this will teach the mind to let go of everything, not to desire or crave for anything. Even though the mind still come into contact with things and people, but it has a different attitude toward them. The mind takes them for what they are. They come and go, they rise and cease. So whatever happened to them doesn't cause any suffering to the mind, because the mind has no attachment, has no desire for them. They can come, they can go, they can live, they can die, because it's something that you cannot control. It's like nature. You cannot control nature. You cannot control the sun, the rain, the wind, but you can live with them happily. So this is teaching the mind to empty everything from the mind.
You want to ask question? If you do, you have to take the microphone. No? Okay. Yes, you have to use the microphone so that other people can listen. Chan, what about latent tendencies? Latent tendencies are Yes. just the things that we used to do. Yes. They are karmic force. Right. What you used to do, you want to do it again. See, if you used to drink coffee, you want to drink coffee. If you used to watch TV, you want to keep on watching TV. So you can get rid of this latent tendency by resisting your desire. Every time you want to have a cup of coffee, you say no. If the body needs water, just drink plain water. The body doesn't need coffee. The body needs the water. Yeah. So you can then get rid of your latent tendency. Whatever you like to do, you can get rid of them by using common sense. If you do for the body, it's not latent tendency. It's a requisite. It's a necessity. Like the body has to drink water, the body has to breathe air. So you do this thing without having any desire for doing it. But other things that you do with desire, these are latent tendency. You want to get rid of them because they are the one that push you to be reborn again and again. Thank you, Jan. Jan, may I carry on with the question? Sure, if you want to. Yeah. The latent Can you speak closer to the latent defilements that are already there, like the other traditions, they talk about the alaya, what is latent within us, the defilements. So how do we, try to clear that out of our minds? Achan just said just now that we should try to clear it through sati, through mindfulness, as far and as much as we can. That is the little understanding that I got. But what if it's something very latent, very deep, and can only arise and surface through the rising conditions that allow it to, through the context that allow such conditions to arise. And when it happens, how do we deal with it? How do we... Well, you have to create the conditions, like the fear of death. You have to go to a place where that can cause your fear of death to arise. The fear of pain, you have to sit until the body becomes painful. If you wait for it to happen, it might be too late. If you wait for the time when you get sick or when you're about to die, then it might be too late for you to handle this latent tendency. So that's why you have to create the condition for this latent tendency to arise. That's why forest monks go into the forest, go live with the animals, the wild animals, go live with ghosts, they go in the cemetery, they sit in meditation for many hours at a time, causing strong bodily pain, so that they will have to use mindfulness and wisdom to deal with this pain. The pain is not the problem. The problem is the latent tendency to reject the pain, which causing the mental suffering. See, and this can be dealt with by the application of mindfulness and wisdom. So you have to generate conditions for it. Like people sometimes fast for many days to create this hunger, so that they will know how to handle the hunger. But because there are two types of hunger, one is the physical hunger and the other is the mental hunger. See, the physical hunger, there's nothing you can do. It's part of the body. But the mental hunger you can deal with by calming your mind, because your mental hunger arises from your craving for food. But once you use
the right kind of contemplation, or you can stop your thought about food, then your mental hunger will disappear. Then your mind becomes empty and full at the same time. Empty of the desire to eat, but full because of the mind become calm or empty of the cravings. Just now, Ajahn was talking about happiness, clearing the mind of all the defilements. Can I use the word defilements? And happiness arises. Is it right to say that at such point should there be non-duality, where there is no happiness, no sadness, just in the state of upekkha? No, this is a different kind of happiness. This is the singularity happiness. It doesn't rise and cease. It's there when the mind becomes empty. But the other kind of happiness, they are duality because they rely on an object to make you happy. Such a person, when you're close to the person you love, you are happy. When that person you love leaves you, you become sad. So this is duality happiness. But this singularity happiness doesn't rely on anything. Only just clear everything out of your mind. Leave the mind alone. Once the mind is alone, then the mind becomes happy. This is not duality. It's called singularity. When the mind turns into jhana, it becomes singularity. It becomes concentrated into one. But when it comes out to the eyes, ears, nose, tongue, and body, then it becomes dispersed, and then it goes into contact with the duality of things, because everything rises and ceases. That causes the duality. Impermanent causing duality. Understand? Yes. Okay. Thank you. Any more? Take the microphone. Speak close so we can hear you. Ajahn, during meditation, if there is light, and after that, then we can see like little crystals, little white little lights. Don't pay attention. What is that actually? That's just part of the byproducts of meditation. It's impermanent. They are phenomena that rise and cease. If you pay attention to them, you'll be distracted and you won't be able to empty your mind. So you keep focusing on your meditation object only and disregard everything else that appears. If you don't, then you will not be able to enter into jhana, into upekkha. Because when I went to sing down already, then when I am coming up, then I can see the little white lights. Yeah, different people have different things appearing in their mind when they meditate. It's just a byproduct. Right. Don't pay attention. Okay. Don't be distracted by them. Keep concentrating on your meditation object. You have to have your meditation object. If you don't, then all this thing comes up. Yes, Ajahn. Sadhu, sadhu. Okay. Is that all for you? If it's all for you, then you are welcome to go and look at the books over at the other building. And if you like, you can pick them up as you like in English, and there's some in Chinese also. Okay, so we can continue on with our Thai language session. Thank you. All right. Ajahn, we have been listening to your session every day in Yeah. Malaysia. Tomorrow we have question. Yeah. Tomorrow we have Q&A. Yeah. Tomorrow. You watch it live or on Dhamma in English channel later on. Dhamma in English. Yeah. It will be a couple of days later before we can post it. Now your question will be part of the Q&A tomorrow. Okay.
เห็นไหมอยู่ไกลก็ยังมาเลยเราอยู่ใกล้ๆนี่มันบางคนอยู่ใกล้ๆวัดนี่ไม่เข้าวัดเลยใกล้เกลือกินด่างนะพวกนี้เขาได้ศึกษาได้สัมผัสกับธรรมะเห็นคุณค่าของธรรมะอยู่ไกลแสนไกลก็ต้องมาเพราะที่อยู่ใกล้ไม่มีธรรมะให้เขาโอเค thank you for coming by and hope you advance in your practice okay thank you right you can go down that way maybe it's easier downมีใครอยากจะถามมั้งไหมเดี๋ยวต้องมาเอาไมโครโฟนถ้าอยากจะถามโอ้ยังหรอกจะไม่ใช่เวลาถ่ายตรงนี้ถ่ายเอาเปลือกไปทำไมเนื้อไม่เอามาถึงนี้มาถึงเนื้อแล้วไปกินเปลือกทำไมถ่ายรูปมันก็เอาเปลือกไปเท่านั้นแหละมันไม่มีสาระประโยชน์อะไรแต่ถ่ายได้เดี๋ยวก็รอให้มันเลิกก่อนเดี๋ยวนี้เสียเวลาคนที่เขาจะรอถามคำถามอยู่อาจารย์เจ้าค่ะหนูขอโอกาสถามคำถามเกี่ยวกับใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยพูดใกล้ๆหนูขอโอกาสถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องจิตรวมเจ้าค่ะจิตรวมก็จิตเป็นหนึ่งไงตอนนี้จิตกระจายออกมาทางตาหูจมูกลิ้นกายไปทางรูปเสียงกลิ่นรสเราก็ใช้สติดึงมาให้มันรวมเหมือนกับเคยเห็นแหไหมแหที่เขาทอดแหจับปลาไหมเวลาก็จะทอดแหเขากระจายมันออกไปใช่ไหมกระจายมันออกไปใส่ไปในน้ำมันจะได้แล้วเวลาพอใส่แล้วเขาจะเอาจับปลาที่อยู่ในแหเขาก็ดึงมันเข้ามารวมมันเข้ามาอันนี้ก็เหมือนกันใจเราตอนนี้กระจายไปทางตาหูจมูกลิ้นกายไปที่รูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็ไปวุ่นวายกับมันใจเราไม่มีความสุขเวลามันกระจายออกไปมีแต่ความวุ่นวายเรื่องนู้นเรื่องนี้สุขก็สุขเดียวสุขแล้วเดี๋ยวก็วุ่นวายกับสิ่งที่ได้มาทุกข์กับสิ่งที่ได้มาอีกนี่พระเจ้าสอนว่าให้จิตรวมดีกว่าจิตรวมแล้วจิตจะมีความสุขที่แท้จริงที่ถาวรก็เลยต้องใช้สติดึงใจออกจากรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยใจมันจะคิดไปถึงคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็ใช้สติหยุดคิดมันการไปของใจก็ไปด้วยความคิดเนี่ยเรานั่งอยู่ตรงนี้แต่เราคิดถึงคนนั้นคนนี้แล้วหรือเราเห็นอะไรเราก็ไปแล้วคิดเห็นรถสวยๆก็ไปแล้วเห็นกระเป๋าสวยๆก็ไปแล้วมันไปเราจึงต้องปิดตาหูจมูกลิ้นกายมาอยู่ในป่าเพื่อจะได้ดึงใจมารวมเป็นหนึ่งให้มันกลับเข้ามาในใจนี่ว่าจิตรวมก็คือเวลาจิตเป็นสมาธิเนี่ยจิตรวมคือหนูตามรู้กายระหว่างวันแล้วก็มีพุทโธแทรกด้วยระหว่างวันนะคะเพื่อให้สงบมากขึ้นดึงกลับมาอย่าให้มันไปหารูปเสียงกลิ่นรสแล้วพอมานั่งสมาธิเนี่ยรู้สึกว่าจิตหมายถึงว่าสงบได้มากกว่าแต่ก่อนกิเลสน้อยลงเวลานั่งก็จะไม่ค่อยต้องสู้เหนื่อยมากแต่ว่าความสงบก็มาก็เหมือนกับได้พุทโธพุทโธพุทโธอยู่เรื่อยๆตามรู้ต่อเนื่องแต่ว่ามันยังไม่ถึงกับรวมลงอ่ะเจ้าค่ะสติยังกำลังไม่พอต้องฝึกต่อไปก็ต้องเป็นไปเป็นขั้นๆตอนนี้อาจจะได้ 50% สติแล้วกำลังยังน้อยอยู่ยังเผลออยู่บางทีก็แวบไปเรื่องนั้นแวบไปเรื่องนี้มันก็เลยรวมยากก็ต้องพยายามฝึกสติให้มันมีมากขึ้นต่อเนื่องมากขึ้นเวลานั่งมันจะได้สงบได้มากขึ้นไม่ง่ายหรอกทำไปได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญแล้วคือเมื่อต้นปีที่แล้วเจ้าค่ะหลังจากที่เริ่มนั่งสมาธิมาได้3 เดือนหนูเคยนั่งแล้วก็อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธไม่เกิน15 นาทีตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าได้รวมลงไปอยู่กับในความว่าง
แต่ว่าสั้นมากแค่ไม่เกิน5 วินาทีก็เรียกงูแลบลิ้นงูแลบลิ้นแต่หลังจากนั้นมาหนูพยายามทำยังไงมันก็ไม่กลับมาอีกเพราะเขานั้นมันฟลุกไง เหมือนเวลาเรายิงปืนบางทีหัดยิงปืนใหม่ๆฟลุกยิงเข้าเป้าเลยแต่ครั้งต่อไปพยายามจะยิงไงมันก็ไม่เข้าเพราะช่วงนั้นมันปัจจัยทุกอย่างมันพร้อมมันทุกอย่างมันเสริมให้เข้าไปแต่มันเข้าไปได้ปุ๊บเดียวแล้วปัญหาต่อมาคือพอเข้าไปแล้วทีนี้เวลานั่งครั้งใหม่อยากให้มันเข้าสิแทนที่จะมีสติไม่ได้เราต้องลืมเรื่องเก่าไปแล้วเรื่องที่เราเคยเข้าอย่าไปอยากมันกลับมาฝึกสติให้มันอยู่กับเรื่องเดียวอยู่ถ้าดูลมก็ดูลมอย่างเดียวพุทโธก็พุทโธอย่างเดียวอย่าไปคิดคราวที่แล้วมันเข้าทำไมตอนนี้ยังไม่เข้าถ้าคิดปุ๊บมันก็ไม่เข้าเลยต้องพุทโธอย่างเดียวอย่าให้มีความคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกเจ้าค่ะฉะนั้นทุกคนเป็นอย่างนี้บางทีครั้งแรกมันจะฟลุกแล้วครั้งต่อไปมันอยากจะได้เหมือนเดิมมันไม่ได้แล้วแต่มันดีเพราะว่ามันจะทำให้เราได้ดูหนังตัวอย่างเราจะรู้ว่ามันดีอย่างไรเราจะทำให้เราอยากจะได้มันแต่เวลานั่งอย่าไปอยากท่านเวลาอื่นอยากได้เช่นเวลาจะไปเที่ยวกับก็ให้ไปอยากนั่งสมาธิอย่างนี้อยากได้อย่างนั้นแต่พอนั่งแล้วอย่าไปอยากให้มันสงบถ้าอยากแล้วมันจะไม่สงบให้อยู่กับพุทโธอยากให้อยู่กับพุทโธอย่างเดียวได้อยู่ขอให้มันอยู่กับพุทโธอย่างเดียวเจ้าค่ะนะขอบคุณเจ้าค่ะใจเย็นๆนะมันไม่ใช่ของง่ายคนที่จะได้จริงๆนี่ต้องเป็นนักบวชมีเวลาเป็นแบบนักบวชควบคุมใจตลอดวันไม่มีภารกิจเรื่องอื่นที่ต้องให้มาคิดวุ่นวายใจต่อไปคำถามจากทางบ้านนะครับจากคุณดาวรินกราบนมัสการพระอาจารย์ถ้าเราเริ่มฝึกนั่งสมาธิโดยดูลมหายใจเข้าออกแต่ไม่ได้บริกรรมใดๆดูเพียงลมที่ผ่านเข้าออกบริเวณปลายจมูกจนรู้สึกถึงการขยับของปลายจมูกด้านบนแต่พอนั่งไปประมาณ40นาทีจะเริ่มเมื่อยและเหน็บชาบริเวณขามากจะต้องพิจารณาอย่างไรเพื่อให้ผ่านจุดนี้ไปได้เจ้าคะเพราะติดอยู่ตรงนี้ทุกครั้งเวลาฝึกนั่งสมาธิบางทีถ้าดูลมไม่ได้มันไปเจอความเมื่อยก็อาจจะต้องแก้ด้วยการใช้คำบริกรรมถ้าดูลมไม่ได้ก็ลองเอาพุทโธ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 ใส่เข้าไปแทนให้อยู่กับพุทโธไปอย่างเดียวแต่ต้องขยันเพราะมันจะหมดแรงถ้าอยากให้มันผ่านตอนนี้ต้องฮึดสู้ขึ้นมาต้องพุทโธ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 ไปแล้วถ้ามันต่อเนื่องมันก็อาจจะผ่านได้ถ้าไม่ผ่านก็แสดงว่าอาจจะต้องมาฝึกสติมาเดินจงกรมหลายๆชั่วโมงก่อนให้มีสติมีกำลังมากขึ้นก่อนคำถามจากคุณเคสเราจะทราบได้อย่างไรว่าเข้าฌานสี่หลังจากอาการปิติเกิดขึ้นหลายๆครั้งก็เหมือนกินข้าวเราจะทราบได้ไงว่าอิ่มหรือยังมันเป็นของที่เรารู้เองมันอิ่มกินไม่ลงแล้วมันก็กินไม่ลงมันก็อิ่มเวลามันเป็นอุเบกขามันก็จะเป็นอุเบกขาเองข้อสำคัญขอให้เรากินไปเรื่อยๆถ้ายังสงสัยว่าอิ่มหรือยังนี่ก็อย่าแสดงว่ายังไม่อิ่มนะก็กินต่อไปกินจนกระทั่งมันกินไม่ลงนั่นแหละมันก็รู้ว่าอิ่มแน่ๆอันนี้ก็เหมือนกันนั่งไปแล้วมันปิติเกิดแล้วยังไม่อุเบกขาก็ดูลมต่อไปพุทโธต่อไปอย่าหยุดทำต่อไปจนกว่ามันจะเข้าไปเองเพียงมันของนี้มันเป็นเรื่องที่จะต้องสัมผัสรับรู้ด้วยตนเองไม่รู้จะมาอธิบายอย่างไรขอให้เราดูลมไปภาวนาไปเรื่อยๆอย่าหยุดแล้วเดี๋ยวมันก็จะถึงคำถามจากคุณนางกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ในการที่คนเราพูดไม่มีสัจจะยืมเงินแล้วว่าวันนั้นวันนี้จะมาให้แต่ไม่ได้เอามาใช้คืนเป็นต้นแต่แล้วเขาก็ไม่ได้ทำตามคำพูดเลยไม่ได้ใช้หนี้ให้เราแล้วเขาจะได้รับโทษอย่างไรคะ
เขาก็ทำบาปต่อไปข้างหน้าเขาก็ต้องอาจจะถูกคนอื่นมาขอยืมเงินแล้วก็ไม่ได้ใช้คืนมันเป็นกงกรรมกงเกวียนไปเคยไปขโมยเงินของคนอื่นเดี๋ยวก็ต้องถูกเขาขโมยเงินเราไปเคยไปยืมเงินใครแล้วไม่ใช้เขาเดี๋ยวก็ต้องมีคนมายืมเงินเราแล้วก็ไม่ใช้เราอาจจะไม่ชาตินี้อาจจะเป็นชาติหน้าหรือชาติต่อไปก็ไม่รู้แหละแต่มันเป็นลักษณะแบบนี้ในชาตินี้ก็จะไม่มีใครให้ยืมเงินอีกแล้วอย่างน้อยก็ยืมเงินจากเราไม่ได้แล้วคำถามจากคุณสุตราพระอาจารย์เจ้าขาทำไมหนูมาต่างประเทศต้องมาป่วยมาเจ็บขาด้วยคะอาจารย์ทำให้หนูหายไวๆหน่อยจะได้ไหมคะการเจ็บป่วยมันไม่เลือกการสถานที่หรอกมันอยากจะเจ็บมันจะป่วยเมื่อไหร่มันก็เป็นของมันอยากจะหายก็ไปหาหมอเลยเราไม่ได้เป็นหมอรักษาเรายังเป็นเลยเนี่ยนั่งอยู่นี่ก็ยังเป็นแต่เราไม่เดือดร้อนกับมันท่านนะเป็นก็รู้มันเป็นถ้าเราเป็นก็รู้ว่ามันเป็นไม่ต้องไปเดือดร้อนก็อยู่ของมันไปคำถามจากคุณสุวิพันธ์ถ้าเราเคยปฏิบัติสะสมบุญมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันบุญที่เคยสั่งสมมาเราต้องทำต่อเนื่องถ้าไม่ทำต่อบุญนั้นจะหมดไหมคะบุญไม่หมดหรอกบุญที่เราทำไว้มันจะหมดต่อเมื่อเราไปรับผลบุญถ้าไปรับผลบุญมันก็จะหมดเหมือนเติมน้ำมันรถเนี่ยถ้าเติมแล้วเราไม่วิ่งน้ำมันมันก็ยังอยู่ในรถอยู่นะพอไปขับมันเดี๋ยวน้ำมันมันก็หมดบุญหรือบาปก็เช่นเดียวกันมันจะหมดก็ต่อเมื่อเราไปรับผลบุญผลบาปงั้นทำไปเรื่อยๆบุญบาปก็อย่าไปทำเพราะเวลาบุญกับบาปมันจะมาแย่งกับใจเราไว้ตอนที่เราตายถ้าจะบาปมันมากกว่ามันก็ดึงใจเราไปอบายถ้าบุญมากกว่ามันก็จะดึงเราไปสวรรค์คำถามจากคุณสิริวัฒน์กราบเรียนถามครับว่าคนที่ตายแล้วถ้าไม่ได้จัดงานศพหรือเผาศพจิตจะสามารถไปสู่ภพภูมิอื่นได้เลยหรือไม่ครับไปเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องงานศพแล้วไม่ศพนะไม่เกี่ยวกันพอตายปั๊บใจก็ปล่อยเหมือนคนขี่ม้าอย่างนี้พอม้าตายคนก็เดินต่อไปถ้าต้องการเดินทางไปไหนก็ไม่มารอจัดการศพของม้าแล้วไปแล้วใจก็เหมือนกันพอร่างกายตายไปใจไม่สามารถมาจัดการงานศพได้ใจก็ไปตามทิศหมายปลายทางที่ใจต้องการจะไปต่อคำถามจากคุณธัญบูรณ์เอาสุดท้ายนะเพราะพายุฝนจะเข้าแล้วเดี๋ยวญาติโยมจะได้กลับได้ครับจะไปบวชเพื่อปฏิบัติโดยไม่มีกำหนดศึกที่พระอาจารย์ได้ไหมครับไม่ได้หรอกเพราะเราไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสต้องไปติดต่อกับเจ้าอาวาสเอาแล้วนะขอให้ท่านจงนำเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังไปพินิจพิจารณาไปปฏิบัติเพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าในธรรมยิ่งขึ้นไปเถิด